Sa bula vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na tu kina na vakarorogo tu mai. Tuna sele, tuna sele. Ni sa bula, o yau Mr Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Tuna sele. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Eratou vakatututaka na ito ni veisaqa ni vakalatilati tiko na minisita ni vuli o Dr Mahendra Reddy na galala ni vuli ena FNU. E yaco mai na ivakatutu oqo na gauna sa mai oti kina na konitaraki ni Dr Ganesh Chand mai na itutu ni Vice Chancellor. Eratou taroga tale tiko ga na ito ni veisaqa na nona vakacegui na vunivola e liu ni vuli o Basundra Kumar. Vakaraitaka na minisita ni vuli o Mahendra Reddy ni vinakata ga o Kumar me sa cegu baleta ni sega ni vinakata me vaqaqai koya na Public Service Commission. Tomana o Reddy ni a vakamuri kece vakavinaka na lawa ka vauca na nodrau vakacegui o rau na ilala oqo ka sega ni dua na gaunisala butobuto e muri. Sa mai toso cake na itutu nei Sitiveni Qiliho me sa kanala mai na itutu ni Lieutenant Colonel ka taura toka mada e liu. Sa mai taura tale ga o Kanala Qiliho na itutu vaka Land Force Commander. Sa mai taura na itutu ni Chief of Staff ki na United Nations Disengagement Observer Force i Syria na Land Force Commander e liu o Ratu Jone Kalouniwai. E curu ena mataivalu o Kanala Qiliho ena Feperueri ni 1988 ka mai taura na itutu vaka Second Lieutenant ena Tiseba ni 1989. E mai taura na itutu vaka Lieutenant Colonel o Kanala Qiliho ena 2007. Na street party ka na vakarautaka na FBC e kainaki ni na dua na soqo levu taudua. Sa ratou namaka tiko na timi ka ratou vakarautaka tiko na soqo oqo ni na levu na lewe ni vanua era na gole yani ena soqo oqo. Sa veivakadreti tiko yani vei kemuni na lewe ni vanua na vuvale ni FBC mo ni gole mai vakalewelevu ena soqo ni marau oqo, baleta ni sa mai oti na veivosaki kei iratou na tabana ni ovisa ni ratou na veitokoni tale ga ena vuku ni tataqomaki. Ena cici tiko na basi me yacova na mataka ni matai ni Janueri ni yabaki vou, ka na sega kina ni leqa na gole mai ki na soqo kei na lesu tale ki vale. Na soqo ka vakarautaka na FBC ena sega ni vakayacori kina na gunu yaqona ni valagi. Ki na qito, sa nanamaki tiko na timi ni Nadroga me tomana tiko ga na nodratou vakarau ni qito ena yabaki ka tu mai. E rawata vakavinaka na qaqa ni timi ni Nadroga ena yabaki oqo ka taura kece kina na icovi cecere ni qito rakavi ena noda vanua. Vakaraitaka o Tiko Matawalu na ivakalesilesi ni timi ni Nadroga ni ratou sa vakarautaki ira tiko na cauravou ena vuku ni kena vakayacori na sotasota ni bera ni qai digitaki na timi ni Nadroga ena yabaki ka tu mai. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka ragone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote na isoro tabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Samuel. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.